sudah terlaksana dah sudah hampir semuanya. Sudah terlaksana karena sesuai dengan visi, visi. Tantangan dalam pian menerapkan visi Pokja ini. Tantangannya, kalau tantangannya tadi ya tadi mambaraki kakawanan itu nah tadi masih ya ibaratnya tuh kayak apa nih kakawanan ini tergerak dalam hatinya seorang bukan daripada orang lain ya, artinya motivasinya dari dalam bukan motivasi dari luar, maksudnya kayak itu sambil bebarak kayak lo yo kita yo juga lo, soalnya kan kayak ading-ading membawai nanti kita upacara supervisi hasil harap si kawan-kawan juga, soalnya kada kayak itu kasihan kekanakan kalau pulang ya lokasi lah kita anu kekanakan di luar kelasnya. Kadang-kadang secaranya tuh kada menyuruh ya emang sambil lah, tapi menyuruhnya dengan cara halus, anu tolong kepada bapak dan ibu wali kelas untuk bisa mendampingi siswa juga ya, otomatis kan mendengar lah inya. Nah otomatis kan kayak masih di jalan kantor kayak rajin tuh nih apa namanya Jumat waktu kan kekanakan kan masih ribut lah yang per kelas-kelas tuh masih dibuka, jadi tolong kepada bapak dan ibu wali kelas untuk bisa mendampingi siswanya juga lah, otomatis kan mendengar. Kada mungkin kalau mun inya punya hati nurani itu ibaratnya motivasi dari ulun pang secara luar, tapi kalau inya motivasinya di seorang sama seorang nah, kada mungkin lah ibaratnya kayak itu nah. Lawan ulun ingat banar kita kada boleh lagi kalau ibaratnya menyalahkan siswa nih ikam ini ya kayak itu nah, ya boleh lagi kalau kayak itu nah menjudge tuh. Jadi ulun mau kekanakan tuh kesadaran kita sendiri gitu. Tanggung jawab pian seorang gitu. Kasihan kalau kita betetumbuhan kayak ini nah, kemudian berlambat-lambat kasihan ading-ading, masa ading-ading yang duluannya siap gitu mani nya rajin yang kelas tinggi jua yang malas-malasan tuh nah itu rajin. Itu pang bedanya mengajari kelas tinggi lawan kelas rendah nih. Kelas kalau tinggi ini yang pina kayak itu mudi ka jurang mut-mutan, kecuali kita bisa membawa dirinya tuh nah, maulah inya jadi bukan jadi kawan pang ibaratnya seorang jadi anu jua tuh jadi manajer, cuma lawannya tuh kada nampak sebagai manajer tapi model kayak bisa mambai kayak jadi kawan tapi tetap kita jadi manajer kaytu nah, supaya inya merasa kayak diayomi, merasa baharga lo nah. Jadi si nak ikam nak kayak berpotensi ini nah, si gani ibu langsung ja tuh inya ulun ini bulan bulan nah kan nya handak jadinya berarti nya bu ulun nak mencoba ini bu, boleh lah bu, ayo boleh jar ulun, tapi untuk hari ini kita yang latihan ada aja dulu karena kan kada mungkin langsung cabut-cabut ikam empat ini, kasihan kawan yang sudah latihan ini. Ayu ja ibu tampung jar ulun kaytu rajin supaya kada inya kada mematahkan hati inya umpat bu ai kaytu rajin tuh. Makanya kekanakan tuh inya banyak curhat nang ulun rajin. Handak anu tuh langsung ja mendatangi kelas, bu ulun handak anu bu lah jar, kena jadi instruktur bu lah jar. Hari ini siapa bu giliran instruktur? Semalam kelas 4 nak lah. Oh berarti kelas 5 nak ai jar. Begantian pulang nak ai jar ulun, kena ada ja lagi waktunya jar ulun lo. Bu ai jar, ikam latihan aja tarus jar ulun. Yang kadang-kadang jadi role model lah kekanakan ni sambil ya lo. Soalnya emang kita aja kan. Nah, makanya semalam buat apa student agency tadi supaya siswa tuh bisa juga sebagai pemimpin. Iya, jadi kepemimpinan tadi. Saya belajari jua sampai ulun puji-puji lagi kekanakan ni lah latihan. Pian ni nak ai ibu kumpulakan di sini yang bisa-bisa rancak tampil ni, ibaratnya pian ni melajari kena lawan kawan-kawan di kelas. Jadi pian ni ibu lajari dulu nah, ibu lajari dulu pian ni bisa banar sudah. Sudah bisa pian, pian kena lajari lawan kawanan pian tuh, kena kawan pian tuh kena tampil pulang per kelas. Pian umpat jua jua per kelas itu. Nah, jadi pian bisa, kawan pian bisa, ibu melajari kena sekedar ja ibu melajari karena ikam bisa duluan jar ulun. Inggih bu, jar. Ikam bujur-bujur tapi nya, jar ulun kaytu anu. Inggih bu, jar. Ini handak betanding kah bu? Kada marga betanding pang, pokoknya kita belatih tarus. Ikam nak ai tepakai ja kena SMP jar ulun. Dasar bujur bu ai, kawanan anak murid ulun yang sudah jadi-jadian tu nah lah. Bu, ulun bu ai masih eskul bu ai, masih bagandang-gandang. Oh, bagus jar ulun. Ulun dibawai tarus bu ai jar. Yang pramuka jua jadi pemimpin, Bu ai. Jadi bagus jar ulun. Di bapaskib, Bu ai, ulun jar. Nah, ada hikmahnya kalo. Jadi sesuatu tu nak ai kalau kita laksanakan dengan ikhlas nak ai. Ibaratnya nih ibu menyuruh tapi ikam ada minat, lakas nak ai. Nah, kalau ibu suruh-suruh ikam kadada minat, lambat jadinya jar ulun. Jadi harus beduanya sambung. Nah, ini kita masuk ke refleksi bagian akhir. Pas, apa yang pian dapatkan dari proses pendampingan hari ini? Yang pertama, ulun berterima kasih lawan Ibu Yani. Banyak ilmu yang didapat dari Ibu Yani jua. Sebenarnya pian jua yang belajar ini. Kada kan ibaratnya pengembangan-pengembangannya asalnya kada bisa lo, jadi bisa nah. Artinya jar pian yang kaya ini lanjutkan nah, berarti kan tahu ulun, berarti progres ulun tuh di situ harusnya ditingkatakan. Nah, kaya tadi ulun handak pola progres yang tadi rencana ulun senam kan sebelum masuk. Itu kena ulun diseminasikan lawan kakawanan, mun kakawanan setuju, kena secara nyaring tuja. Tapi kan misalnya kada bisa lagi, anak-anaknya aja ulun ambili dulu. Paling kada ada lah role model. Nyala tuh dulu. Yang kedua, apa lagi ya lah? Selalu belajar menghargai, menghargai lawan siapa haja, baik itu kepala sekolah, kawan, anak didik, teman sejawat. Ibaratnya banyak bersabar lah, namanya berkolaborasi itu kalo pasti ada bertentangan. Ya kawan handak ini, handak kawan ini. Jadi ambil jalan tengahnya, yang mana yang bagus. Itu ja lagi, ulun banyak mengalah aja pang. Jar ulun yang mana menurut ikam bagus, kaytu ja mana kakawanan. Ini Bu, nah laksanakan ja jar ulun. Ini kok mekor aja lagi. Kemudian apa yang perlu, menurut pian perlu ulun perbaiki untuk pendampingan berikutnya? Memperbaiki. Atau yang perlu ditingkatkan untuk pendampingan berikutnya terkait ulun? Oh, pian. Kadada pang ulun. Baik aja pian, pian. Kada apa-apa ulun, baik ulun tadi pas jua pang. Kaya memasakan lah, kada nyaman jua buhannya. Makan dulu Bu ai jar. Kena pian pendampingan jar. Hiih pang jar ku muda, anu, sidin rajin on time jar ku lo. Namanya kita nih jar ku kalo kita harus siap sedia. Jadi ku di kelas ai lah. Makan dulu Bu ai jar. Sudah lah berdoaan jar ulun. Sudah jar. Pas pian memadahi kalau kaya itu kada apa-apa jar ulun. Pas aja. Iya. Jadi alhamdulillah sudah bagus Bu lah. Nggih. Nah, untuk yang pendampingan empat itu nanti pian membuat RPP, RPP. Masih RPP lah pian ngarannya lah. RPP. Oh, iya. Karena belum lagi modul. Nah, unsur diferensiasinya ada, kemudian KSE-nya ada, budaya positifnya juga ada. Iya. Nah, itu nanti sebelum PI 4, pian serahkan ke ulun, ulun cek. Sebelum PI 4. PI. Oh, berarti ini PI. Ini PI 3 nih. Ini PI 3 nih. Berarti pabila ulun julung stok hari ya? PI 4 tuh kita masih PI 4 nih ya, tapi kita ke Februari. Masih lawas. Oh, lawas lagi. Oh, iya, iya, iya. Oh, iya, iya. Cuman informasi aja pada dulu, untuk yang alurnya untuk PI 4 tuh karena berarti kada, sebelum PI. Kada pembelajaran ini kalawasan sudah tuh. Semester 2. Ini semester 2. Berarti lu mah olah RPP lagi yang RPP baru, bahasa, tadi yang KSE, anu. Palingan ulun masuk sana anu aja nih, mau aksi nyata aja. Tapi Oh, jadi tanggal Februari lah. Beberapa hari sebelum PI 4 tuh, pian serahkan sudah ke ulun, ulun pian kirim, ulun cek kira-kira apa yang perlu diperbaiki, karena kalau ujar ulun bagus aja udah teruskan aja. Berarti ulun mun Februari itu semester 2, Bu ai. Ya kalo? Di PI 4 itu ulun observasi pian kan. Oh, iya, iya. Itu waktu lah, Bu. 2 jam pelajaran. 2 JP, berarti 70 menit lah. Masa jauh malah 70 menit nih? 2 JP. Nah, itu aja yang ulun perlu ingatkan pian untuk PI 4. Untuk pian sebagai observernya tuh kena di hari apa tuh? Antara PI 4 lawan PI 5 tuh kena pian membuat video itu. Jadi PI 4 lawan PI 5 berarti sudah sesudah ulun menganu, berarti hari itu jua lah? Kada. Oh, kan pian perlu memberi waktu dulu lawan kawan pian untuk Oh, berarti sebulan pada itu lagi lah. Kena emang deh kawan. Setelah kita observasi, kena pian yang mau observasi kawan. Melihat di kakawanan dulu yang kada haur mana. Setelah belajar coaching mulai karena observasi. Hi, coaching mulai rami aja. Sudah kamu coaching belum lagi ya aku babayati. Kada ngerti dah coaching-coaching tuh apa lagi dia. Kada paham tuh lagi nya dah. Alur apa namanya? Coaching itu masuk ke supervisi akademik berbasis coaching namanya, Bu ai. Nah, coaching itu mirip kayak matur itu, Pak. Coaching itu sebenarnya bapandiran kayak kita nih jua, cuman kena kan lebih, apa namanya, lebih mengoptimalkan pembelajaran dari CGT-nya sendiri, dari coachingnya sendiri untuk misalkan ulun batakun tarus, batakun tarus. Nah, pian tuh menjawab itu sambil mencari alternatif, alternatif Oh, iya. pemecahan masalah Menemukannya lah, kayak ulun tadi nah lah, menemukan lah, kayak menemukan jawaban sendiri gitu nah. Iya, ulun kadang mencatat ai nih, apalagi nih yang handak kulakukan nah, jawaban itu. Sambil betahap ai. Kan kita nih bimbai handak anu, pulang handak ulangan, pulang macam-macam gawian. Iya. Bulan November. Batarusan. Iya, bulan-bulan sibuk kalau Desember nih. Desember, oh berarti kena habis Desember tuh off dulu, Bu? Off dulu. Sampai berarti modul 22 lah. Eh, modul 23 habis lah. Ya, bisa lah. Hampir dulu. Jadi modul 3 kena kita mulai lagi. Februari. Oh, lah. Ah, yang di jadwalnya tuh sampai Desember ada jua, Bu. Ada jua lah. Rasanya enggak.